Bismillahir Rahmanir Rahim. Abraham Lincoln said, "Avoid popularity if you would have peace." Abraham Lincoln e ekkán hotá hoiyé de ki, mokbuliyot, maincór hañsé mokbul ón, maincór hañsé mokbuliyot hásil gorón, manúicor hañsé mani mochúr ón, cúhurot hásil gorón, manúicor hañsé mani ador, izzot, ehteram, ín hásil gorónottún, ín hásil gorónottún baso, mani mochúr ónottún baso, manúicor hañsé mokbuliyot hásil gorónottún, mokbul ónottún baso, manúicor adoijja, manúicor ehteramor manúic ónottún baso, zodi cántiye táite mone sailé. Yián Abraham Lincolnor ekkán hotá. Yián sociologyr maze aiyé, yián politicsor maze aiyé. Abraham Lincolnor sinno di shortot. Amerikar maze zedún president óiye, ére bútore sobse beci giyani, sobse beci buzonor, cúde manúic fonná foille buze en no, hoduggún manúic fonná no foriyó beci buze, hoduggún manúic fonná hom foriyó beci buze, hoduggún maincé fonná beci fori baade yó hom buze. Te Abraham Lincoln beci gorib maincór fua accíl, goribi hálotor maze fonná foijje, goribi deikké, keittellar fua accíl. Toi wokaloti fas goijje, te lekin beci buzonor, beci tojrubakar, beci idea wala, knowledgeable uggwá manúic accíl. Amerikar presidentor bútore Abraham Lincoln top classor, mani ei ek nomboror dorozar hoilé hoó, top classor uggwá president. Beci buzonor president, beci idea wala, knowledge wala manúic. Elómo accíl, buzó accíl, somojdarió accíl. Tetalla presidente zehón ekkán hotá hoiyé, yián politicsor maze yó gole, sociologyr maze yó gole. Hóde zodi beci mochúr óite, cántiye zodi táite mone sailé, manúicor hañsé mochúr ónottún baso, manúicor hañsé mokbul ónottún baso, manúicor hañsé adoijja ehteram ónottún baso. Yián íba háyate zindigir maze táite hoiyé de hotá. Amerikar zedún president accíl, ére bútore aijó foijjonto sobse mokbul, sobse mochúr, sobse izzot ehteramor malik óiye de president íba, sobse beci. Yián íba háyate zindigir maze hoiyé de hotá. Halake íba endilla ónor zoriya hoduggún manúicottún ehsas ói zagói. Nizor mani hálotor uore notija ki aibó, result ki aibó, yiánor ehsas ói zagói. Óit fare yián íbattún mani íbar mootor ehsas ói gil goi agottún. Ke tojrubakar manúic to, íbare ar eddin guli gorí ódde president táka hálotor maze guli gorí mariyé felaiyé. Zindigir maze cánti to faiyé no faiyé, yián to ekkán alada hotá. Amerikar president óiyore mani Amerikar dhoilla decóre salon yián eto asan hotá no, manúic íba cántiye gúm zai faronor hotá no. Manúic íba 24 góntar maze ho gónta gúm zaibo de yián uddá gúmor tablet háiyore gúm za foribó. Amerikar president hone eto cántiye zindigi goronor hotá no yián. Cántiye gúm zai fare de, cántiye zindigi gorí fare de, cúdu añárar dhoilla gorib manúic. Ham goró, bát dua háiyore gúm zai felo. Duniyair hono tension nai. Amerikar president mani cúdu Amerikar tension no, fura duniyair tension ítar matár maze. Yar baade yó akérottún guli háiyore mani kúni óiyore mara foijje. Yián mani ekkán mani simple philosophy. Zodi cántiye zindigi goitté mone hoilé manúicor hañsé mochúr mokbul ónottún baso. Manúicor hañsé adoijja, mani manúicor hañsé mani adoijja ónottún, manúicor hañsé izzot ehteramor malik ónottún baso, cántiye Cántiye zindigi gorí faribá, cántiye hái faribá, cántiye gúmzai faribá, cántiye táki faribá. Zeduggún manúic mochúr asé, ítarattú fusár gorí soógoi, ítarar zindigi hondila cántiye zar. Salamu alaikum.